Escucha. Por nuestra amistad. Yo movería el cielo y la tierra por ti, amigo. Pero la película fue un hidalgo en vinil el trago. ¡Salud! ¡Veneno! Esa noche, Ernesto, la noche en que partí, llevábamos de gira muchos meses. Añoraba mi hogar, empaqué mis canciones. ¿Te quieres marchar? Estando tan cerca de alcanzar nuestro sueño, al fin. Era tu sueño, amigo. ¿Lo cumplirás? Sin tus canciones no puedo hacerlo, Héctor. Me voy a casa, Ernesto. Ódiame si quieres, pero tomé mi decisión. Ay, no soy capaz de odiarte. Si prefieres hacerlo, entonces voy a despedirte con un trago. Por nuestra amistad. Yo movería el cielo y la tierra por ti, mi amigo. ¡Salud! Me acompañaste a la estación de tren, pero sentí un dolor en el estómago. Pensé que había sido algo que comí. Tal vez fuese chorizo, mi amigo. O algo que bebí. Desperté muerto. Tú me diste veneno. Tú confundes una película con la realidad, Héctor. Todo este tiempo creí que había sido mala suerte. Nunca imaginé que tú hubieras... Que tú... ¿Por qué lo hiciste? ¡Seguridad! ¡Seguridad! Debe conseguir ayuda. Él no está bien. Solo quería volver a casa. ¡No! ¿Cómo lo siento? ¿En qué me quedé? Lo de darme tu bendición. Sí. Sí. Miguel, mi reputación es muy importante para mí. No me agradaría que pensaras... ¿Que eliminaste a Héctor por sus canciones? Tú no crees eso. ¿O sí? Yo... No. Bueno, eres tú. Eso dice. Papá Ernesto, mi bendición. ¿Seguridad? Encárguense de Miguel. Él va a extender su visita. ¿Qué? ¡Pero somos familia! Y Héctor era mi mejor amigo. El éxito no se obtiene fácil, Miguel. Hay que estar dispuestos a hacer lo necesario hasta vivir tu momento. Sé que tú lo tienes. Tranquilo, está bien. Dije también que no lo...